Endi söz Milliy areket iştirakçisi, Namus teşkilâtınıñ azası Dilşat ağa İlyasovqa. Slovo. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veled-dâlin. Amin. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar. Bugün mında kelgen yapılğan toplaşuvıñ ebet büyük emiyeti bar, çünki biz yañı tizilgen keñeşke öz isteklerimizni bildirmeye toplandıq. Lâkin Men er vaqıt böyle yerge toplanğanda zalğa baqam da, taaciplenem. Bu kimge kerek böyle toplaşuvlar? Milletke kerekmi, yoqsam ayırca adamlarğa kerekmi? Elbette, milletke kerek dep sayıla. Ya neçün millet yoqtır? Neçün mında sayınan, parmaqla sayğan adamlar kele? Ya qayda bizim ileride işleri alıp baracaq yaşlar? Ya qayda bizim onlarla teşkilât, yaş teşkilâtlarınıñ azaları, yaşlıq teşkilâtlarınıñ azaları? Ya qayda bizim studentlerimiz? Ya qayda bizde tarih fakültetinde, til fakültetinde ve başqa yerlerde oquğan qırımtatar yaşlarımız? Ya olar ileride bizim taqdir, halqımıznıñ taqdirini çezecek adamlar olar da. Ya qayda olar? Neçün olar bugün yoqlar? Neçün olar yoqlar başqa teşkilâtlarda alıp barğan merasimlerde? Men buña şaşam elbette. Men buña bir ne tapalmayım, sebep tapalmayım. Ya bu yaşlarğa şimdiki bizim halqımıznıñ taqdiri kerekmi, ya da olar beğam adamlar ve halq içün bir parça özlerini ortalığa qoymağa istemeyler. Endi bir-eki nem de bar, tedqiqat etmeye nelerim. Birincide aytmaq isteyim ki, bu teşkilâtlar, siyasiy teşkilât olsun, cemaat teşkilâtları olsun, neçün qurulalar? Neçün bizim halqımızın, bir avuç halqımızın içinde onar, on beşer, yigirmişer tane teşkilât bar? Ebette, bu teşkilâtlarıñ er biri özüniñ vazifesi etip alalar, halqıñ, milletiñ taqdirini çezecemiz degen fikirnen. Ya milletin taqdirini çezecek adamlar milletin taqdirini çezmek kerekler, laf etmek kerekmeyler. Neçün bu onlarla teşkilâtlarıñ başlıqları, alıp barıcıları bir masa başına oturıp da biz Milletimizniñ taqdirini çezmeye istegen soñ, bir-birimiznen laf etmeye olmaylar. Ne mananen? Taqdir, milletin taqdiri bir dene. Sudba naroda. Onı çezmek içün on-on beş tane teşkilât kerekmey. Ya da o teşkilâtlar episi özleri taqdiri çezemiz deseler, olar bir yerge oturmağa mıtlaqqa kerekler ve taqdirini, milletin taqdirini çezmek kerekler. Laf olmasa, laf, qur laf etilmey qalmasa, o vaqıt oturmaq kerektir. Mına, yaqında teşkiliy komitet quruldı, miting alıp barma. Onda kelip oturdılar da, Meclisniñ adamları da oturdı, Sovetniñ adamları da oturdı, ükümet adamları da oturdı. Ya neçün özleri şu meseleleri çezmek içün kelip de toplaşıp da oturmaylar? Ne mananı? Ana, bunı, bunda netmek kerek, manasını tapmaq kerek. Bizim bütün teşkilâtlar, Milliy Meclis olsun, Milliy Fırqa olsun, Sovet olsun, Konstitutsion birleşme olsun, episi olar toplanalar ve millete yardım etmek içün. Amma bir lafqa kelme çareleri yoq. Endi, aha, yahşı. Men aytmaq istegenim, bütün teşkilâtlarnıñ yolbaşçılarına teklifim bar ki, epimiz tüşünip baqıñız da, bir yere oturıp, bir fikirge kelip, millet içün öz neñizi, öz isseñizni qoşuñ. Sağ oluñız.